Bisig kasi baboy. Anak sa kanding. Anak sa pambik kalbo. Anak sa buko-buko buhu. Kamatos tabok kababoys. Birong kababoy. Ginan guys, luko kay kung ate guys. Ingon daw sila baboy daw ko guys. Basi sila kanding. Anak kasi si kanding. Luko kay ngatihan ni. Suko na dayon. Simbisuko ko. Daluson. Sorry guys. Tagak na pod guys. Loko madud ko na manghul guys. Sorry na guys. Agay guys. Tagak pa tayo sa tungkwan guys. Gapo man eh guys. Kapit naman ni mo man guys. Kabulmon mo. Atik lang guys. Diri guys. Kung namay ko andito guys. Mga wata. Tagak sila. Kung ani. Kanina ko guys. Gapo lang ni guys. Panglibang ng mga tao guys. Di lagi guys. Atik na guys. Prank man jud ta guys. Sige latag prank. Na mga guys. Prank lagi apol ha. Nalipat lagi apol. Murag ati. Murag kapaw si ati. Murag bupoy si kibuyoy. Murag ako nagbababoy. Murag giingnan lakog nilag baboy. Kira-kira kung naira. Namalit lang tag-istorya. Katong ganina. Sorry na guys. Bawal lagi na guys. Guys! Bago na. Borag tubos. Gapo man ka ni guys. Gara-gara manjud ka ta guys. Atik lang ni guys. Lagi. Kanay guys. Di mo patagisan na balay. Gamaiting na balay. Kung dako na balay. Kung mag-ingon mo dako na balay. Sige. Muuna ni na to. Ba, nagsiga ko nilong Ni guys. Ha? Loko naman po guys. Magsasasa guys. Ayun, nakabawa mo na kung ate guys.